bienvenidos a un nuevo video. Hoy traemos una receta increíblemente fácil. Sí, ya sé, después de mucho tiempo, pero no importa, lo importante es que ya la traemos. Y hoy vamos a hacer un salpicón de res. Sí, es algo increíblemente fácil, delicioso, que toda la familia puede comer. Y aunque es para temporada de calor, porque es una comida fresca, es algo que puedes comer en invierno, en otoño, en verano, en la época que tú quieras, que se te antoje. No dejes que nadie te diga cuándo comerla. Así es que vamos, por favor, a ver cómo se prepara. Les voy a estar dejando los ingredientes por acá para que le pongan pausa al video. Y lo primero que vamos a hacer es preparar nuestra carne para deshebrar. Yo la voy a hacer en olla express y le voy a agregar agua, cebolla, ajo. Le voy a agregar también estas hojitas de laurel y sal. Si tú también la haces en olla express va a depender de tu olla. Yo la dejé alrededor de 30 minutos y quedó perfecta. Y ahora sí, vamos a picar la cebolla. Puedes utilizar la cebolla que sea, no necesariamente morada. Yo utilicé morada porque a mí me gusta más el sabor. Pero si la haces con cebolla blanca, queda súper bien. La vas a picar en medias lunas. La vas a agregar en un recipiente y esta la vamos a preparar aparte porque le vamos a agregar una vinagreta, lo que va a hacer que se suavice un poquito más, que se macere perfectamente. Separamos muy bien y pues vamos a empezar a prepararla. Lo que le vamos a agregar va a ser vinagre. Yo en esta ocasión le eché de 3 a 4 cucharaditas de vinagre, nada más para revolverle, y le eché alrededor de 3 limones. Le vamos a agregar el juguito y vamos a ir revolviendo poco a poco. El chiste es que se haga un juguito, una vinagreta, y tú vas a ir viendo cómo es el olor, cómo es la consistencia, si te va gustando. Le vamos a agregar también pimienta negra molida y yo le agregué sal al gusto. Lo que me gusta de esta comida es que es mucho a tu gusto. Si quieres muy salado, si quieres muy poquito salado, si quieres que pique más, si quieres que pique menos, le agregas orégano, le agregas todo a tu gusto. Yo en este caso sí le agregué bastante orégano porque me gusta mucho el sabor. Le vamos a revolver y ya dependiendo de cómo vas viendo, si te va gustando, le agregas más juguito de limón, como tú gustes. Y la vamos a dejar aparte reposando. Y mientras que nuestra cebolla reposa cómodamente, nosotros vamos a ir picando los ingredientes, la lechuga, el jitomate y el cilantro. Y ya que lo picamos finitamente, lo vamos a apartar porque vamos a preparar aparte una vinagreta, a la cual le vamos a agregar nuestro aceite de oliva. Esto también es al gusto. Le vamos a agregar nuestro vinagre. Yo le agregué alrededor de 3 a 4 tapitas, pero acuérdate que esto es a tu gusto. Le vas a agregar también orégano. Le vamos a agregar tantita pimienta y juguito de limón y sal. Es básicamente lo mismo que hicimos en la cebolla, pero esto lo vamos a hacer aparte porque esto se lo vamos a agregar ya a nuestro preparado. Entonces acuérdate que todo es a la cantidad que te guste más, ¿ok? Si te gusta más acidito, pues tú vas checando y le agregas más orégano. Tiene que quedar algo así. Si ves que queda muy espeso, le agregas más vinagre. El caso es que quede más como un juguito que como algo espesito. Y ahora sí, vamos a revolver. Ya tenemos aquí nuestra carne deshebrada, nuestra cebolla y vamos a agregar nuestro jitomate. Recordemos que la cebolla ya quedó reposando alrededor de unos 30 minutos, entonces ya está más preparada, se impregnó el sabor de la vinagreta. Le agregamos el cilantro también y le vamos a agregar nuestra lechuga, ¿ok? Esto igual, o sea, la cantidad es como a ti te guste, porque si te gusta muy ensaladoso, pues le agregas bastante lechuga, bastante jitomate, y pues la cebolla de verdad es que quedó riquísima, es la que le da el toque. La vinagreta hizo que la cebolla se suavizara, entonces no, amigos, quedó deliciosa. Y en el mismo bueno, aquí tenemos un invitado que nos está ayudando a preparar nuestro salpicón. Él le da el toque mágico a esta comida. Pero bueno, así vamos a ir agregando nuestro preparado de vinagre y aceite de oliva que hicimos. Poco a poco vamos a ir revolviendo, vamos a ir agregando más y volvemos a revolver. El caso es que quede como a ti más te guste. Y amigos, de verdad, esta receta, aunque ustedes la estén viendo en su pantalla, huele hasta su casa, ¿sí o no? O sea, se ve deliciosa. Es de esas recetas, ay, que de verdad dejan oliendo toda la cocina. Delicioso. Y van a ir agregando hasta que se termine toda la vinagreta o hasta que ustedes crean que ya es justo, ¿ok? Va a quedar más o menos así.
Amigos, de verdad, ustedes no saben los colores tan preciosos que se ven en este platillo. Para finalizar, vamos a acompañar con unas buenas tostadas. Se lo pueden comer así como una ensalada. Yo lo puse en tostadas, le puse aguacatito y lo puedes acompañar con lo que más te guste. Yo lo acompañé con un caldito de tuétano que a mi marido le encantó. Y pues amigos, así quedó esta receta. Coméntenme si les gustó y díganme si quieren más. Hasta la próxima, nos vemos, bye.